Ganwyd Dr David Secwyn Evans ar y 5 ar Agfyr 1876 yn Aberdeinant Ucha yn Llandecwyn, yn fab i Catherine ac Ivan Jones. Tyddyn bach yn cadw buwch neu ddwy oedd Aberdeinant Ucha, sydd erbyn heddiw yn Fyrddin. Pan oedd yn 2 mlwydd oed, symudodd y teulu i'r groes newydd ac yna i Glan Llyn, nepell o'i ysgol, y Llandecwyn National School, oedd yr ochr arall i'r ffordd o'r efail bach, a ddaeth yn ddiweddarach yn gapal Wesleaidd Brontecwyn yn 1880 dim. Roedd tua 9 o 2 yn y pentre gyda'r enw diddorol Bryn y Bwa Bach, sef hen enw ar ardal Llandecwyn. Gweithiau ei dad yn chwarae llechwedd yn Lunau Ffestiniog, lle'r arhosau yn ystod yr wythnos gan ddychwelyd adref dros y penwythnos. Mynychau'r teulu Capel Sywar yn Halsarnau, hyd nes agor Capel Brontecwyn, ac ef oedd y cyntaf i'w fedyddio yn y capel newydd. Cafodd ei addysg yna'r yn Ysgol Genedlaethol Llandecwyn, a thra yno cafodd 5 gwahanol prifathro. 2 ohonynt yn Gymru a'r 3 arall yn Saeson ac yn yr iaith Saesneg y dysgid y plant gan y 5. Mae ychydig os na dim Saesneg oedd yr rhan fwyaf o'r plant yn ei ddeall. Wedi ddolwyddo yn Standard 6 yn Ysgol Llandecwyn, anfonwyd ef i Ysgol Fwrdd Talsarnau oherwydd enw da y prifathro, Mr J.J. Thomas. Cafodd gynnig gan y prifathro i fod yn fonitor, ond bu'n rhaid iddo adael yr ysgol mwyn ennill cyflog ac anfonwyd o i ffermdir gegin yn Llandecwyn fel gwas bach. Ni fu yno ond ychydig nosweithiau gan nad oedd defnydd gwas na ffarmwr arno a bu'n rhaid iddo ddychwelyd adre. Yn 20 oed, trefnodd ei dad iddo fynd yn brentis o siopwr a'r fus o brawf i siop New London House ym Mlaenau Ffestiniog. Nid oedd y swydd yma yn ei blesio chwaith, gan fod ei fryd ar ddychwelyd i Ysgol Talsarnau fel monitor neu pupil teacher, a'r gobaith o gael gwell cyfle i astudio i gael ei ddymuniad o fod yn bregethwr. Dechreuodd ar ei waith fel monitor am gyflog o 2.5 y flwyddyn, ac yna ar ôl 2 flynedd, dychafwyd ef i fod yn ddisgybl athro ar gyflog o 10.5 y flwyddyn. Yn Saesneg y dysgyd y plant yn Halsarnau, fel yn Ysgol Llandecwyn, ond roedd gan y prifathro gydymdeimlad â phopeth Cymraeg, a chai Tecwyn ryddid ganddo i werthu cylchgronau Cymraeg fel Cymru'r plant a Chymru ar genhinen. Dysgai Tecwyn Gymraeg i'r plant iddo gael ei gondemnio gan arolygydd ysgolion a mynodd ddysgu'r Gymraeg. Cerddau i Lawniwchlyn i weld O.M. Edwards a Edmygau yn fawr. Pan oedd yn 19 oed, pregethodd am y tro cyntaf Brynhawn y Sildgwyn yng Nghapel Brontecwyn. Yn Hydref 1895, aeth i goleg Prifysgol Bangor am 2 blynedd lle enillodd radd B.A. mewn Saesneg a Llenyddiaid Saesneg, cyn symud i goleg diwinyddol y Gyfundeb Ditsbury yn Maen Ceinion. Bu'n weinidog yr Efengyl yn Aberdyfi, Abergele, Caernarfon, Conwy, Llanrwst, Lerpwl, Rhyl, Bangor, Llandudno a Tregarth, ac yn ystod haf 1902 aeth ar daith i'r Unol Daleithiau lle pregethodd yn y Capel Methodistaidd Calfinaidd Cymraeg yn Noshkosh, Wisconsin. Bu'n gweinidogaethu am dros 20 mlynedd cyn ymddeol yn 1941 ac ymgartrefu yn yr Hyl a galwodd ei dŷ yn Deunant i gofio am ei ardal enedigol.
Yn 1951, derbyniodd yr Radd Doethur mewn diwinyddiaeth Eran Rhydedd gan Brifysgol Cymru Aberystwyth. Ymyfrydau yn ei wreiddiau a gwnaeth lawer o waith i wella'r iaith Gymraeg. Cyfrannodd yn helaeth ar hyd ei oes ym meysydd iaith a llenyddiaeth, emynyddiaeth a hanes, yn ogystal â phregethu a darlithio. Bydd arw yn ei gartref deunant Haifil Park yr Hyl ar y 7 ar hugain o Hydref 1957 yn 81 oed.